Kelas kami ingin membacakan sebuah puisi berantai. Tapi puisi ini ya puisi yang kita buat sendiri. Jadi ini bukan puisi yang kalian kopas di internet, oh bukan, bukan. Ini kita semua kreatif. Ya, langsung kita handmade dari kita sendiri. Jadi ya kalian jangan tidur loh ya. Coba kalian dengarkan baik-baik. Kalian mau ketawa boleh. Mau Tuhan, belum apa-apa sudah mulai. Jadi stay tune, jangan kemana-mana, enjoy. Ah, aduh, sakit. Seharusnya tadi aku tidak usah mengebut di jalanan. Sekarang lihat, tubuhku penuh dengan luka. Rasa sakit ini tak tertahankan lagi. Ah, nikmatnya. Malam ini jalan-jalan berdua di taman naik air putih indah. Sayangnya banyak sahabat-sahabat yang bersarakan seperti mantan. Teganya dirimu meninggalkanku. Telah ku berikan semua yang terbaik untukmu, tapi apa yang kau berikan untukku? Sekarang saatnya diriku untuk memeras susu. Susu yang kalian minum setiap hari itu susu yang paling sehat dan bergizi. Nah, sekarang aku bakal nunjukin ke kalian caranya untuk memeras susu Tante Ani. Oh, Tante Ani, betapa cantiknya parasmu, betapa indahnya mukamu, dan betapa baiknya sifatmu. Ini mulai akhirnya buat diriku dapat merasakan apa itu nafsu. Sudah hilang. Aku tuh rindu banget sama kamu. Sebuah hari tanpamu seperti sebuah hari tanpa alkohol. Sangat perih yang aku rasakan ketika cairan itu membersihkan lukaku. Rasa sakit ini terlalu hebat. Rasanya aku ingin berteriak, susuku! Tidak! Susu yang tadi sudah kuperas tumpah tersenggol oleh susuku sendiri. Susuku, sapiku. Iya, apa? Terus aku lalu susu sapiku sendiri. Sia-sia sudah kan? Aku harus mulai dari awal. Tapi, tak apa. Tapi kok sapi yang tadi nyenggol susu sapiku melihatku sambil bernyanyi lagu rohani dong. Tante Ani mengajakku bernyanyi lagu rohani di sebuah karaoke. Di tempat ini sangat panas dan sangat sempit. Di tempat itulah terdapat kami berdua. Keringatku sudah bercucuran di mana-mana ternyata. Guri wibuku sudah datang. Inilah sekarang yang aku tunggu-tunggu. Sekarang aku bisa memuaskan semua hasrat rindu. Aku rindu dekapanmu. Aku juga rindu lukamu. Aku juga rindu untuk menyentuh telurku. Semuanya hancur, pecah karena terbanting di jalanan tadi. Lain kali aku tak akan mengebut lagi di jalanan. Aku akan lebih hati-hati dalam menjilat susu sapiku. Wow, ternyata susu yang dihasilkan oleh sapi satu ini kualitasnya bagus banget loh. Nah, saya ingin kuperas susunya. Tante Ani berteriak, oh. Ternyata kakinya terinjak air putih yang barusan lewat. Saking sakitnya, ia pun masih berteriak, oh. Enaknya, gulinya untuk ini membuatku serasa seperti sedang di surga. Husbandoku kali ini sangat cocok sebagai tempat untuk menangisi. Lagi-lagi jahanam. Gila, tega ya kamu ninggalin aku. Gak apa-apa. Karena di luar sana itu masih banyak husbandoku yang tampan. Aku sudah mengoleksi banyak guling husband. Ini adalah surgaku. Fantasiku mulai berkeliaran. Saatnya aku untuk memutar koleksi Hansa Flask.
Ada lima Hansa Plus yang menempel di tubuhku. Tubuhku mulai merasakan gatal-gatal. Dan rasa gatal ini sungguh hebat. Langsung saja aku garuk pantat sapiku. Tiba-tiba, loh, kok pantat itu mulai mendekat ya? Dan kaki sapi itu pun menendangku hingga terjatuh. Mungkin hal itu karena aku terlalu keras ya memeras susu. Tante Andrea, sungguh besar, sungguh nikmat. Oh. Tante Ani memberikanku minuman yang sangat enak ini. Terima kasih Tante Ani, kau sungguh bajingan. Gila ya, udah banyak memori lo yang kita lewatin. Tapi kamu ini, aduh ya ampun, keterlaluan. Yaudah, selamat tinggal kenangan. Selamat tinggal kenangan. Terima kasih atas sesuatu yang telah engkau buka. Saatnya aku membuka website kesayanganku. Website inilah yang menemaniku setiap malam. Aku selalu membukanya ketika aku basah. Ternyata baju yang aku pakai tadi basah terkena telur yang pecah di jalanan. Tidak sedap. Bau ini tidak sedap. Sepertinya bau ini adalah bau mulut sapiku. Mulut sapiku mulai mendekat dan menjilatku. Aku bingung. Tapi tak apalah, karena sekarang aku sudah bisa menikmati Tante Ani. Terima kasih Tante Ani sarang beo. Selamat tinggal. Sudah memberikan aku cukup banyak kenangan malam ini. Saatnya kita berpisah. Aku pasti akan menghubungimu lagi ketika puspandoku sudah banyak. Sekarang aku bisa hidup dengan tenang. Selesailah sudah perjuanganku untuk melupakanmu. Inilah saatnya untuk melupakan segala kenangan kita. Selamat tinggal kenangan. Selamat tinggal kasih. Selamat tinggal mantan terindah. Terima kasih atas segalanya. Sekali lagi terima kasih kawan-kawan sudah menonton kami. Sarang beo.